Tapi bagi Syafi'i, tabaca Fatihah, taniet pahala keu ureuëng han troh pahala nyan. Pajan sitroh? Meunyoe tameudoa, meunyoe tameudoa, ittifak troh. Sabab ittifak Syafi'i dan kon Syafi'i, manfaat meudoa na bagi mad'ulah. Jadi nyang keujeuet geutanyoe jak tajhiz manyét, nyan kon Syafi'iyah, nyan Syafi'iyah kon Syafi'i. Nyan hana jiteupeue kiban peundapat Syafi'i. Jadi nyang gabu ureuëng inoe, yah lôn ka meuninggai, hana lom geusie keureubeuen, hana lom geusie keureubeuen. Kata kheun, belum berkurban, maknanya belum pernah. Nyoe Buya Yahya, wah, ka salah tanyong nyang belum kurban, padahai beutôi tanyong nyan. Tidak ada masalah. Bagaimana ayah saya belum berkurban? Makna belum, belum pernah sekalipun berkurban. Kurban tu memang sunat tiep-tiep thon. Nyoe pakriban gobnyan, pakriban ka hana peubuet sunat. Iba bajik ka hana peubuet, hana peubuet, hana dosa. Tapi ureuëng tanyong nyan ka meukeusut, pakriban gobnyan hana kendaraan singoh uroe dudoe, nyan nyang meukeusut, sabab keureubeuen nyan ureuëng nyan nyang peureulée tajaweueb. Ya, geutanyoe nyan pertanyaan nyan, jadi geutanyoe, keupeue geutanyong lé ureuëng nyan? Sedangkan masalah sunat laén ka lheueh tian atau peubuet peukah geutanyoe, keupeue keureubeuen nyan? Sabab lam prinsip ureuëng geutanyoe, keureubeuen nyoe keu kendaraan, uroe dudoe nyoe hana keureubeuen, hana kendaraan. Padahai kendaraan nyang paleng cepat uroe dudoe la ilaha illallah watée meuninggai teuh. Soe nyang baca la ilaha illallah watée meuninggai, langsong tamong syeuruga. Kendaraan nyang paleng cepat tamong syeuruga kan? Ipupa yue syeuruga kendaraan. Maka pertanyaan nyan, maka peureulée nyan peureulée tajelaskan. Peureulée tajelaskan. Nyan huköm sunat. Nyoe hana geubuet ka keuh hana meurumpok pahala sagai. Nyoe na bala laén ka keuh. Ha, ka béh. Jadi ta mah hana kendaraan. Karena meuninggai geukheun la ilaha illallah, peue kendaraan tadi. Rupa jalan syeuruga ma'as sabiqin, ya. Ma'as sabiqin, ureuëng nyang terdahulu masuk syeuruga, ka pertama masuk syeuruga, ya. Soe nyang baca la ilaha illallah, nyang paleng rayeuk kendaraan. Jadi, nyang geubuet. Sehingga geujak dong bak pendapat geude, geujak mita pendapat, beujeuet si keureubeuen keu ureuëng chik. Hék that mantong bak ilôn. Ha, nyang pertama. Nyang kedua, nyang hanjeuet tasie keureubeuen keu ureuëng chik meuhana wasiat, sie keureubeuen dari gobnyan. Mana jih? Nyoe lôn sie keureubeuen dari yah lôn. Hanjeuet, sabab kaméng-kaméng geutanyoe pun dari yah teuh. Gobnyan ka meuninggai, hana lé kaméng geuh. Kiban tasie keureubeuen dari gobnyan. Adapun hadiah pahala, ya, Nabi geutanyoe geuhadiah. Misla sawab. Misla sawabi, ya. Dan nyan hana khilaf. Hana khilaf hadiah pahala meunyoe na tameudoa. Sabab geukheun Syafi'i mazhab ubena mazhab mandum, doa faedah bagi ureuëng nyang ka maté, faedah bagi nyang ka udeb, faedah bagi ureuëng meudoa, faedah bagi gob. Lôn meudoa teungku nyoe beupuléh sakét geuh. Nyang pertama bagi lôn faedah doa rayeuk that. Peue faedah doa idong? Pahala. Peue pahala? Pahala ubudiah geuh. Peue ubudiah? Peuleumoh droe hamba Allah. Maka tameulakée bak Allah, nyoe adalah peulahé droe sebagai hamba Allah. Nyan ka pahala meudoa lé. Nyang sibeuna nyang peureulée pahala meudoa, nyan keuh nyan meudoa. Pahala geusunatkan meudoa, berarti meudoa peuleumah leumoh droe teuh kepada Allah. Ha, mengakui lemah dirinya daripada Allah dan menghajat kepada Allah, nyoe saboh pahala, nyoe pahala meudoa. Nyang keudua, bila geuteurimong doa lôn, manfaat keu ureuëng nyang lôn meudoa. Geupuléh treuk. Nyang geuteurimong doa, ka manfaat keu ureuëng meudoa. Meunan cit neubri ya Allah, beumeurumpok pahala baca Yasin sigoe tamat, ilôn hana lôn baca. Keu teungku pulan jih, ilôn pahala meudoa ka na. Meunyoe geuteurimong doa lôn, padum nyang geujanji sigoe pahala baca Yasin sigoe, peuampon 100 boh dosa. Geubi ampon 100 boh dosa keu ureuëng nyan. Udah ilôn hana lôn baca. Maka di Syafi'i peue nyang tameudoa bermanfaat keu manyét. Maka lheueh tabaca tameudoa lom. Ka aula bermanfaat. Ha, meunyoe geuteurimong ka leubeh rab, ka leubeh pengharapan lom geuteurimong. Sabab doa meunyoe geuteurimong teutap bermanfaat keu mad'uwan lah, keu ureuëng nyang doa. Maka meudoa geubi pahala Fatihah, lheueh tabaca Fatihah keu gob. Dasar pendapat nyang kon Syafi'i, adalah langsong troh pahala. Saban lagée seudeukah. Deungon taniet mantong keu gobnyan, troh pahala tanpa doa. Tapi bagi Syafi'i, tabaca Fatihah, taniet pahala keu ureuëng han troh pahala nyan. Pajan sitroh? Meunyoe tameudoa. Meunyoe tameudoa, ittifaq troh. Sabab ittifaq Syafi'i dan kon Syafi'i, manfaat meudoa na bagi mad'un lah. Jadi nyang keujeuet geutanyoe jak tajhiz manyét, nyan kon Syafi'iyah, nyan Syafi'iyah kon Syafi'i. Nyan hana jiteupeue kiban peundapat Syafi'i. Watée tasamadiyah kan, Allahumma ausili, Allahumma ausili sawaba, misla sawabi. Adak sawaba takheun, meunyoe kheun Ibnu Hajar, meunyoe kheun Muhammad Ramli, meukeusud jih misla sawabi cit. Sawaba jih takheun, meukeusud jih misla sawabi cit. Sabab sawaba nyang keu geutanyoe hana geuajoh lé keu ureuëng laén. Peue nyang geujok keu laén, nyang sabe nyang geujok keu geutanyoe. Jadi di Allah watée tameudoa jeuet na pahala keu geutanyoe. Jeuet keu geutanyoe pih hana pahala, hana peue kheun, hana geuteurimong nyang bacaan geutanyoe buroh tan. Keu ureuëng nyang meudoa, jeuet geubri keu ureuëng meudoa, dan jeuet hana geubri. Hai tanyoe hana buroh neubaca keu peue, pane geubri keudeh, peue han jeuet geucok pahala bak laén Allah Taala. Sabab pahala nyan ka meumeucéh tabaca baru na. Sabab pahala nyan makna jih kon wa'ad. Bah na teupeue makna pahala? Makna pahala wa'ad. Janji Allah geubalah bagi saboh-saboh perbuatan. Toh miseue jih lagée peuampon 10 boh dosa, peuampon 100 boh dosa, peuampon sithon dosa. Nyan pahala geukheun. Geupeudeumah tingkatan dalam syeuruga. Nyan pahala geukheun, sawab geukheun nyan. Jadi meukeusud neubri droe keu Allah pahala, neubri peue pahala samadiyah. Pahala samadiyah, geupeuampon 10 dosa. Maknanya geupeuampon 10 boh dosa gobnyan, saban lagée nyan lakée. Nah, jadi deungon makna samadiyah nyoe adalah bermanfaat keu mad'u lah, ittifaq ulama nyang peuet. Sebab geutanyoe watée tasamadiyah na tameudoa, keucuali hana tameudoa taniet mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Taniet lam até bri pahala keu teungku jih. Nyan mazhab lhée, teumasok Ibnu Taimiyah lom troh. Troh pahala. Ibnu Qayyim lom troh. Syafi'i nyan han troh. Ya, maka awaknyan peugah geutanyoe peungikot Syafi'i peugah. Wah, hana taikot Syafi'i, hana ituri Syafi'i. Han troh meunyoe lagée nyan. Meunyoe na meudoa adat Syafi'i, troh.